Hnub no peb tuaj ua si tom Fresno Traffic Zoo. Ok. Ib zaug no lawv muab kho tau loj loj no no ces no thawj xyoo peb tuaj rau ib zaug no. We're gonna have to share forks. Peb tuaj ua si tom zoo tab sis peb tseem nqa mov tuaj noj thiab. Here you go. Brandy. Peyton. Peyton has his own. Yog peb nqa tom tsev tuaj xwb. Ua tau tab sis tsis kam noj tom tsev, tseem muaj lub tuaj noj tom pob thiaj qab lawm. You want watermelon, Chelsea? Cov tom me nyuam no loj lawm tsis yuav peb lawm. Ces thib no ces peb tuaj peb xwb. But I'm still big and I come. Koj ces ob xyoo tom ntej no ces nws nkag nrog peb thiab. Is it good? Ib yam. Brady, koj tso siab noj nqaij xwb, koj tsis noj koj tej mov thiab na koj na. Niag Father Goose no coj cov me nyuam tuaj na. Yes. Nej tuaj saib nej cov cousin monkey na. You bad girl, make me think you're alive, huh? Stay alive right now. Mom, look at Chelsea. Hnub no peb tuaj tom zoo, neeg kuj tuaj coob kawg nkaus na. Hnub no hnub Sunday, 4 ntuj thib 30 2017 na. Tas lub Ua cas tam sim tu siab lawm, qhov tuaj saib noog xwb siv quaj lawm. Ub, nej txhob tso siab hauv dej na, ces nej dim tsis lawm. Nkag xi npawj, ok. Tuaj saib noog. What's that? Koj hais tsi ne na? Koj hais tsi da dai? Mom, Mom, you can't open it, Mom. Hi. This is where we Nws niam, nws tias nej mas zoo tshaj mloog tshaj na hnub no na. No, it's not. How do you know? You guys are bad. She said good. Look, the teeth. She smile. Wow, zoo nraug no ntag. Mom, take a picture. Kuv thaij nej video xwb. Thaij duab nej tib co niag lem tus lem sab twg los muaj li. Thaij tsis tau duab zoo nej yog txiv tub xab. Kuv thaij nej video. Gina keep tickling me. Stop, Gina. Ua los ua no, no ntes nrog no pw na. Xyov cas nej yawg nquag luaj li, pw pw xwb thob no. Tsov tom ntshe hmo ntuj hmo mus laij ho nruab hnub. Tsov tom, tsov tom na. Es no loj tsawv os. Cas loj luaj li, tsis sawv thiab los koj mas nkees dhau os. Tus lawv sij tias tsov tom tub nkeeg no. No nkees luaj ne. Hello, you subscribe when we come. But now I'm not. I'm taking her hair. It's okay. So cute. Blind. Blind, not blind. Close the eye. She caught eye. Yeah. She closed the eye. She can't see. Mom, there's a chicken. Papa. Mom, there's a chicken. Look. Oh, she killed. I'm gonna catch it. Stop. Mommy, look, chicken, chicken, chicken. Yeah. Look, the chicken. Ua cas lawv cov qaib no seej luaj na. I Tsis ntshai li. Nws ntshai nej nws khiav os. Two little kids are trying to get him. Cov tsiaj no mas seej tiag yom. You wanna touch it? Look, he's sleeping. Jesse, you not scared? It's just like this. No? Oh. Look, oh, the black one. They're all cute. Touch this one. Jesse, let's touch this one. I know, not him. Jesse, it's mine. Sorry. Is this yours? Where is Alo go? You like it? You like it? Cov no tsis ntshai na. Cov no es lawv pom nej dhau lawm nej kov lawv los lawv tsis khe li na. Jesse, take home. Let's take it home to go stay with Ace. Yeah. But then Ace is gonna kill it. Ace is gonna kill it. Ace is gonna be friends. Mom, Ace is gonna be friends together. Yeah, nej puas xav coj mus tsev? What? Who? Who? Oh. Jesse, go touch. Jesse, go. Oh, me Hmoob toj siab. Los tom no, los tom no. Jesse, come over here. Payton, not running. Wow, cas tus no yuav nyob fwv luaj li. Ab, nws qhov tas. Koj txiv ntshai li nws tom nej na. Ab, no yog tsis yog los tshis los yog tus sai los yog tus dab tsi? Los. Honey, your daughter said that you're such a scary cat. They're not. Take a picture of Peyton doing it. Peyton, go with it. Peyton, no, get off. Txhob roll TV. Peyton, get off. Picture? Okay. Tus nyuj no mas nkees tshaj plaws li thiab na. It's okay, it's okay, let she could touch. Jesse, not to let her touch the Cow, cow, cow. Ready? Yeah. You wanna go touch it? Yeah. Our movie. Put some go. Go. No. Wow. Tus nyuj no nkees tiag li os. Take picture, go, go take picture. Go, go stand Jesse, go. next to it. Go. Come here, come here. Go. Yeah. Take picture. Come on. No, you better wait here now. Mus kov mas, mus, nej xav kov li na. Koj ne tus me ntxhais no ntshai kawg los tab kov kho. Go. Yeah. Nws sawv. You're funny. Go, Chelsea, go again, go. Daddy, that's too tough. It's too big for the other one. Hais ne, thaij daim kuv nrog nrog. Ua sawv twb. Koj kuv tus ntxhais ntshai os. Nws sawv twb. Tam no aib ntshai lawm. Hais tias seb koj tus ntxhais ntshai lawm tam no las. Josie, you don't go no more. Mommy, sheep. Mom, look, are these sheep? Mom, I'm not scared. Mom, I'm not scared. Cov no ces lawv sab sab ces lawv los so lawm. Tseem muaj thaj so thiab, nws kuj paub tias sab ces los so thiab. Ntau kawg. Hej, tsam no koj tus me ntxhais tsis kam mus na, nws tias nws ntshai dawb dawb no no. I'm not scared. You're not scared? But one time I got scared, I was crying. And now I'm not. Oh. Last time you got scared, you cry? I'm gonna cry. Mom, I'm gonna catch this one. Tej cov no tuaj saib animal lawv mas tsis ntshai. Yeah, look at you, Josie. Tus tsis dawb tsis dawb no. Blondie, are you scared? A little. I'm not scared. Mom, look, it's going through you. Okay, it's okay. Okay, let's go. Tam no peb mus saib twj kum na, no los hais dab neeg xwb, zaum no kuv mus saib tus tiag. Saib no na. Ab no phim yus tas tas li os ntuj. Noj tas ces pw xwb tiag. Pw ntau ces yuav zoo li no. Cas hnub no peb tuaj nej ua sab loj li, nej pw li pw xwb, tsis sawv los txais tos qhua li. What you doing, Josie? Wow. I got her. She's so cute. Ab los rheej koj. Hold it. Yuav nqa kom nws tau mus kom txog saud txog saud. Tus no tus kheeb. Hey, Ted, you wanna go in there? No. Why no? Mom. What happened if you go in there? Huh? The crocodile will wake up and eat them. Will eat you, huh? Yeah, and then you will be DIP. DIE? DIE or DIP? DIP. No, die. DIE. He's so cute, Ella. DIE. Ua cas nws nkees luaj li, hnub no peb tuaj tus twg los tus nkees tas li. Tus kheeb no los nkees yam yus thiab lauj, noj tas ces pw xwb ua cas lauj. Loj tiag yom tos. Cas tsis mus da dej rau peb saib ne. Ub, peb nkag los saib cov noog no na. Lawv kuj muaj cov noog zoo nkauj kawg. Ib co loj ib co me. Peb los hauv lub tsev no muaj ib co tsiaj txawv txawv na, muaj tus noog thiab ib tug tus no. Cov no yog cov tuaj saib tsiaj na. Tuaj saib tsiaj. Cas muaj ib tug liab me aiv luaj li. Tus liab ko me aiv luaj li. Yog muaj ib tug liab ko, muaj ib tug noog, tus noog no zoo nkauj kawg nkaus na. You see animal? Ab, los ntxwm hlub tiag. So cute. Up there, up there, up there. Up here. Nws no no cia. Chelsea. Is a monkey too? Why you Chelsea keep following it? Oh. I like that one more. Thiab kuv nyiam tus daj daj no. Oh my god. Koj noj dab tsi os? Eat banana. He's in the mud. Inside mud. That's only if they get hot, they go inside mud. Kub kub ces los yog muaj dab av. Tus pog no los tom qab los yeej yuam kom lawv tsij tawm ces nws mus zaum li no na. Hey, Tay. Look here. Pamela. Sit. Payton. Oh my God, you guys ruining stuff. Got it, got it. Okay, hold on, let me take your picture. Muab koj lub phone caij tsis na. Ok, tau lauj. Koj mas peb tseem mus saib lwm qhov no pas. Ub, twb neeg tuaj coob tiag. Cov no yog cov kangaroo na, cov Hmoob yog hu li cas lauj? Cov no mas nws ob txhais ceg muaj zog, cov no sib ntaus mas nws ko taw sib ncaws thiab nws tus tw los kuj muaj zog thiab, tus tw yeej txheem tau nws sawv tsees sawv tsees. Tam no lawv muaj cov no, thaum ub peb tuaj tsis muaj li na, lawv nyuam qhuav kho tau lawv lub zoo. Peb lub zoo nyob Fresno zoo zog na, lawv muaj cov kangaroo na. Ces cov no yog cov tuaj saib na, tuaj coob kawg na. Neeg tuaj coob kawg peb lub zos Fresno na. Lub zoo no haib kawg, neeg tuaj kev deb kev ze lawv tuaj saib peb lub zoo no li na. Lawv muaj tsiaj ntau ntau yam tsiaj, cov tsiaj thoob plaws txhua yam saib li tam no na. Ces ib yawg no tab tom pw tsaug zog tsis no. Sawv tsees mas tso tom. Cov no tab tom taug ko taw los saib tsiaj los na. Hnub no nej tuaj ib hnub puas sab thiab? Yog thawj zaug tuaj zoo ntev tshaj plaws zaum no. Ib yawg tab tom no tab tom ntsub ntsub kab no noj mov. Yog pw nthi thiab ntuj. Yog no pw nthi ram no thiab. Tsis zaum na, neb zaum rau dam koj txiv tsaug them nyiaj ho. Qhov chaw no qhov chaw kov kov cov stingray. Stingray. You see what Daddy crying? Why he crying? You made him cry, huh? Do you like this bird? Pom haib? Koj pom xav tuaj? Do you wanna come again? Yes or no? Hais lus mas. Okay. Noog caj dab ntev. Caj dab ntev cig ntev lawm. Flamingo, kuv tuaj pw koj hauv ua ntej tas na. Ntau kawg. Hej, ua cas muaj ob tug no es tsis los qhab nab? Nkawd ob leeg nkawd kuj mus nyob nkawd thiab tiag, tsis hnav cov niag taw ntev no li thiab na. Zoo nkauj kawg. Tam no ces laus tej los los tsis paub lawm. Sav. Flamingos. Flamingos. Oh, you said exercise kawg. Ob tug no ke ib tug nyob puag tid. Dais tos dais mus taug kev deb deb los luag exercise hauv no ne. Yog peb ces laj tas pw xwb. Koj nquag tiag tiag na aib. Ib ob peb plaub tsib, Thailand, ib ob peb plaub tsib. Los. Koj tus phooj ywg los nrog koj lawm tes no na. Ua mus kev yam exercise yam xwb xwb. Exercise tas ces mus da dej na. Paisan, what did he do? He take a shower? Why he take a shower? So how he exercise? Kawg na, tuaj txog Africa lawm. Tuaj txog Africa Adventure, peb tab tom mus saib zos tsiaj nyob teb chaws Africa na. Tag no Fresno Zoo no los rau xyoo no lawv coj tau cov tsiaj nyob Africa tuaj na, peb mus saib, tab tom mus saib tam sim no na. Koj thaij video xwb. Xuv daim koj tsis txav, Xuv tsis yuav koj nrog Xuv thaij. Jessie thinks she's riding it. Look. Look at Jessie. Wow, Jessie, what are you doing? Jessie, you riding? Yeah. Wow. You too? Wow, look at me, Ella. Mommy, can I have ice cream? Okay, mus. Give me ice cream. Txav na koj, txav na koj. Oh, kuv tsis muaj ice cream koj na, you bad girl. I'm hot. Mom, there's ice cream over there. Kuv thiaj tias leej twg mloog kuv thiaj yuav. Huh? It's not out right now, baby girl. The ice cream is over there. Just. I don't like this. This zoo. I hate this zoo day, Mom. Thiab tau tawm thiab. Cov no mloog mloog lus me koj txiv. Tag no Ntxawm tuaj txog lawm, tsov txawv, txawv ev Ntxawm, Ntxawm muab pem xij liab ntsa tsov, tsov tsis ev Ntxawm na. Tsov ob tug no tuaj txog Ntxawm, tab sis Ntxawm tsis kam ces Ntxawm muab pem xij liab xwb na. Yog, hnub no peb tuaj mus saib tsov, txiv tsov mas loj tiag tiag. Tus txiv tsov no mas loj tiag tiag, tus tiag tiag yeej luaj no ntag os. Loj li ko tiag tiag, tus tiag tiag na. Luag tias ntsej luag ntxuam muag luag khob ces no ntag hos. Tus ko loj ho, tus ko mas loj npaum ib phaj nyuj. Ho cov me nyuam no thiaj tau no. Lawv tiam sis mus puag tus txiv thais ntxhw tom no. Saib, nej yog me nyuam Hmoob dab tsi os? Los cov me nyuam Hmoob, nej Hmoob dab tsi os? Nej tsis paub nej yog Hmoob dab tsi os? Hmoob Xyooj no mas. Thaum lawv hais ntawd lawv ab laj nees mas. Lawv tab tom no na, saib tus me nyuam ntxhw, tus me nyuam ntxhw tooj me nyuam ntxhw hlau no na. Zoo nkauj tshaj plaws na, peb lub Fresno no lawv lub zoo no ua tau loj tiag tiag. Tam los hais tias lawv siv tas lawm tsheej tsheej lab nyiaj ua no los ua tau haib tiag. Kuv sim muab tsuj los seb cov no yog dab tsi dab tsi. Aib ntxhw no nws lav kim zog nws tau zoo zog aib pas tag zog tod. Muaj chaw dav ncig na. Qhov no yog qhov lawv nyuam qhuav ua xwb. Lawv muab ua loj, thaum ub qhov no nws tsis yog li no. No tej no los muaj tib si. Mom, look, look, there's a deer. You see a deer? Ua aib nyob saum no thiab, aib saum no yog aib tiag aib dag na, ces tsis nti li na. Honey, is that a real one? Muaj tag nrho li no. Nyob deb deb puag tim tej tid so peb pom pom li a. Lawv muaj tag nrho cov no nyob rau qhov no no, tiam sis mas sov deb dhau ntshe tsis pom. Nyob qhov no nws ib nyuag ze me ntsis, ib nyuag ze me ntsis ces nws pom tseeb. Haib mas tab sis nkees tau dhawv taw dhau thiab tej zaum kuv tuaj ib zaug no ces ntshe ob peb tsib xyoo kuv mam tuaj. Kuv ces noj tas ces pw kiag yam li cov animal puag ta tod xwb. Ces tshuav dej. Lawv tej rov tom no, koj muab niag rov coj nrog cov no nyob, rov muab cov no tom tiag. Deb tiag li, nkees mus ncig tas li os, koj niag phoj na na. Too big. Tshuav deb tshuav ntev. Cov me nyuam no complain na. Ua cas nej thaiv lawm los? Tsis lom zem lawm yog? Why? Ua cas chim siab na? Too hot? Ok. Ces nej mus noj me dav no mas ice cream xwb los? Ces peb pais tsev los? Ok. Ok, bye bye, Josie say bye bye. Twb kuv mas loj tiag tiag. Thawj zaug pom kuv lub neej a. Kuv yeej pom pom hauv TV lawm tab sis kuv tsis tau pom tiag tiag li no na. Ib sij no lawv ua tau qhov no mas, oh my God, nej tau coob tiag tiag. And look at this, it's a cow. Aib no me zog tag, aib no aib niam os. Aib no loj zog. Me ni, coj los peb wb qhov tau ob xyoos tas los no yom. Thaum peb tuaj ces lawv tias lawv kho kho na ces peb tsis tau tuaj xwb ua cas tam sim haib npaum no li lawm. Tam sim no, peb tab tom nyob hauv lub zoo, Fresno lub zoo. Qhov no lawv hu Africa Adventure, pom ntxhw, pom twj kum, pom txhua txhua hom tsiaj nyob nram no na. Mas nej tuaj sab lawm, peb tuaj ncig hauv no lawv muaj lub tsev noj mov loj hauv no. Lawv muaj tsev noj mov loj loj hauv no, loj heev. Africa Adventure loj heev. Loj heev lawm, lub tsev no lawv ua lab a has tib si hauv peb lub zoo no li. Muaj lab a has tib si ces koj tuaj noj mov nram no ces saib tsiaj thiab. Neeg tuaj coob heev li lawm tas no. No lom zem heev li.